Hadis yang keempat dalam bab atau kitabul Bad'ul Wahyi bercerita yang masih menyentuh tentang wahyu. Hadis yang keempat diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Al-Ansari nisbah kepada golongan Al-Ansar. Bila mana nisbah kepada golongan Ansar, maka ianya merujuk kepada dua kabilah yang besar yang hidup di Madinah, yaitu kabilah Aus dan juga kabilah Khazraj. Dua Aus dan Khazraj adalah adik-beradik berasal daripada negeri Yaman yang berhijrah dan bertapak di kota Madinah. Dikatakan bahwasanya sebab mereka berhijrah daripada Yaman pergi ke kota Madinah yang ketika itu masih bernamakan Yathrib, disebabkan oleh kerana mereka menyadari atau mengetahui akan berita kedatangan Nabi akhir zaman yang dijadikan tempat hijrahnya adalah kawasan yang dipenuhi dengan pokok korma. Madinah pada ketika itu memang dikenali dengan bandar atau kota yang dipenuhi dengan tanaman subur, pokok-pokok korma di negeri tersebut. Maka bertapaklah Aus dan Khazraj di tempat tersebut. Bertapaknya Aus dan Khazraj di tempat Madinah, Yathrib ketika itu namanya, terlebih dahulu sudah berada di situ kaum Yahudi. Kaum Yahudi lebih terdahulu ada di kawasan tersebut. Dan kita tahu dalam sejarah, dalam sirah, ada 3 puak Yahudi utama yang berhampiran dengan kota Madinah, yaitu Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Quraidah dan Yahudi Bani An-Nadhir. Ini 3 puak Yahudi yang perkampungannya sangat hampir dengan kota Madinah. Sebelah agak jauh sikit Yahudi Khaybar. Khaybar nama kepada seorang berbangsa Yahudi yang bertapak di satu tempat yang kawasannya sekarang daripada Madinah itu adalah ada satu perkampungan namanya Khaybar. Dan dinisbahkan kawasan itu kepada nama tersebut. Dikatakan dalam riwayat juga bahwasanya kawasan itu ada mengatakan Khaybar itu nama kepada seorang Yahudi, ada pula yang mengatakan Khaybar itu bukan kepada nama Yahudi. Dalam 2 sejarah menceritakan tentang Khaybar 2 nama, satu kepada Yahudi, satu bukan kepada nama Yahudi. Falhasil Al-Ansari nisbah kepada golongan Aus dan Khazraj yang berhijrah daripada Yaman ke kota Madinah dan bertapak di situ, yang pada akhirnya mereka digelari dengan gelaran Al-Ansar. Apakah itu Al-Ansar? Yakni penolong, pembantu. Disebabkan oleh kerana mereka yang menolong, yang membantu Rasulullah, yang mempelawa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika dalam Bai'atul Aqabah, di mana baginda Rasulullah berkumpul dengan 6 orang pertama yang berbaiat kepada Rasulullah. Salah seorang daripada mereka adalah perawi hadis ini, yaitu Jabir bin Abdullah. Salah satu daripada 6 orang pertama yang menjadi perintis kepada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kota Al-Madinah. Mereka berbaiat untuk menjaga, melindungi kepada Rasulullah, macam mana mereka menjaga dan melindungi kepada ahli keluarga mereka. Maka dengan janji mereka itu kepada baginda Rasulullah untuk melindungi kepada Rasulullah, maka mereka digelari dengan Al-Ansar. Ini nisbah yang baru kepada Aus dan Khazraj setelah dipersaudarakan oleh Nabi SAW, disambung balik silaturahim antara mereka, maka mereka bergelar dengan Al-Ansar. Al-Ansar mendapat kedudukan tersendiri di hati baginda Rasulullah SAW, mengingati akan jasa baik mereka dan khidmat mereka, ketulusan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda Rasulullah amat menyanjung tinggi golongan Al-Ansar bila mana mereka datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kerap kali baginda Rasulullah di dalam mengingatkan kepada para sahabat
untuk berbuat ihsan kepada golongan Ansar. Saya wasiatkan kepada kamu tentang kaum Ansar. Saya ingatkan kepada kamu tentang Ansar. Saya amanahkan kepada kamu tentang Ansar. Yakni berkali-kali Nabi SAW memberitahukan kepada para sahabat, khususnya kepada kaum Muhajirin, untuk menjaga hak orang-orang Ansar yang begitu telus di dalam membela kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta kepada orang Ansar bahagian daripada iman, benci kepada orang Ansar bahagian daripada sifat orang munafik. Sehingga dahulu dapat dikenal pasti yang mana betul-betul beriman dan munafik diukur daripada kecintaannya kepada orang Ansar atau kebenciannya kepada orang-orang Al-Ansar. Golongan Ansar ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, laulal hijrah lakuntu rajulan minal ansar. Yani kalau bukan oleh kerana saya ini berhijrah, saya nak jadi orang Ansar juga. Kata baginda Rasulullah, walaupun kita tahu kemuliaan orang Ansar tidak menjadi mulia kecuali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi nak tunjuk bagaimana kedudukan mereka orang Ansar untuk diberikan penghormatan, sehingga mengatakan kalau bukan karena aku orang berhijrah, aku nak jadi orang Ansar juga. Lau salakal ansaru syu'ban la salaktu syu'bal ansar atau kama qala. Kalau orang Ansar lalu di sebuah lorong, orang lain lalu di lorong tempat lain, aku nak lalu di lorongnya orang Al-Ansar, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan Al-Ansar adalah merupakan satu golongan yang dijaga haknya oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salah seorang daripada mereka adalah bernama Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Sedikit ingin mengambil maklumat biografi tentang Jabir bin Abdullah untuk mengambil iktibar daripada apa yang berlaku kepada Jabir bin Abdullah dan menjadi pengajaran kepada kita, walaupun banyak perkara yang berlaku kepada beliau. Di dalam cara periwayatan hadis, salah satunya adalah memperkenalkan siapakah rawi hadis itu, bermula daripada para sahabat dan juga para tabi'in dan tabi'in dan seterusnya. Tapi kalau kita nak bahaskan secara keseluruhan perawi hadis ini yang ada 4-5 rawi daripada Bukhari sampai kepada Jabir bin Abdullah, mungkin akan banyak mengambil masa berkenaan nak menceritakan setiap rawi. Tapi kita lebih concern kepada biografi para sahabat oleh kerana mereka adalah orang yang paling rapat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram. Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram, salah seorang daripada golongan Al-Ansar, anak sulung kepada ayahnya yang bernama Amr bin Haram, yang juga sahabat Nabi SAW. Katanya, wa huwa yuhaddithu an fatratil wahyi. Dia menceritakan tentang fatratil wahyi. Fatratil wahyi terhentinya turunnya wahyu. Yani setelah turun Iqra kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahyu itu tidak turun beberapa lama. Di sini ada perbezaan pandangan ahli sirah, berapa lama wahyu itu terhenti tidak turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada mengatakan 6 bulan, ada mengatakan kurang daripada itu. Falhasil ahli hadis ketika mensyarahkan tentang masalah lambatnya turun wahyu atau adanya jarak yang jauh antara wahyu Iqra dengan wahyu yang lain turun kepada Rasulullah, ada kerenggangan masa, ada kekosongan masa yang jauh antara ayat pertama dan ayat yang kedua. Ini merisaukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tertanya-tanya baginda Rasulullah tentang apa yang berlaku sebelum ini. Adakah perkara itu ada kesinambungannya, atau perkara itu sekali berlaku dan tidak tahu apa hala tuju daripada turunnya ayat yang pertama. Itu yang merisaukan Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Sehingga beliau gelisah dalam masa kosongnya wahyu turun kepada Rasulullah. Jaraknya itu beliau amat gelisah pada waktu itu. Bila mana dikatakan 6 bulan, maka 6 bulan itulah wahyu itu tertunda atau ada jarak yang tidak turun wahyu kepada baginda Rasulullah. Kegelisahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan orang-orang yang ada di sekeliling Rasulullah yang melihat satu perkara keanehan kepada Rasulullah duduk memaki, memperli kepada Rasulullah, Tuhanmu meninggalkan kamu, Tuhanmu tidak peduli kepada kamu, dan seterusnya. Walaupun pada akhirnya turun firman Allah untuk menjawab kepada mereka dalam surat Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka, Tuhanmu tidak pernah meninggalkan kamu, wama qala, dan sedikit pun tidak pernah melupakan kepada kamu. Yakni sebagai jawaban kepada orang-orang yang mentuhmah kalau Allah sudah meninggalkan Rasulullah, dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarak wahyu yang tidak turun kepada Rasulullah yang merisaukan kepada Rasulullah, barulah setelah itu kata Jabir bin Abdullah yang menceritakan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala fi hadithihi, maka dia berkata dalam hadisnya, yakni Nabi, baina ana amshi, ketika saya sedang berjalan, id sami'tu sautan fis sama', saya mendengarkan satu suara daripada langit, yakni nisbahnya kepada daripada atas. Farafa'tu basari, maka saya angkat saya punya pandangan. Fa idzal malakul ladzi ja'ani bi Hira, maka saya melihat kepada malaikat yang saya melihatnya di gua Hira ketika membawa ayat yang pertama, Iqra, jalisun ala kursiyyin baina as-sama'i wal ardi, yakni duduk di atas kursinya, yang kursi itu di atas antara langit dan bumi, yakni menggantung macam tu fil hawa. Baginda menggambarkan tentang keadaan Jibril yang menzahirkan kepada Rasulullah pada waktu itu. Yakni Jibril menzahirkan dalam bentuk yang sama dinampak oleh Rasulullah pada waktu di Gua Hira untuk mengingatkan kembali kepada Rasulullah pertemuan yang pertama, supaya tidak tidak disangka bentuk makhluk yang lain selain daripada yang pertama jumpa dengan Nabi ketika di Gua Hira. Yakni ketika Nabi nampak, memori Nabi akan mengingati kepada perjumpaan pertama ketika berada di Gua Hira. Maknanya Nabi kenal kepada Jibril karena sudah pernah melihat sebelumnya ketika berada di Gua Hira. Daripada sini berlaku perbezaan pandangan ulama berapa kali Nabi tengok kepada Jibril alaihissalam. Walaupun di dalam hadis dinyatakan Nabi dua kali. Yang pertama di Gua Hira, yang kedua adalah di Sidrati Al-Muntaha. Dalam walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda Sidratil Muntaha. Walaqad ra'ahu, Nabi melihat sekali lagi kepada Jibril, nazlatan ukhra, kali yang kedua. Di mana? Sidratil Muntaha. Indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Bagi mereka yang mengatakan dua kali adalah Nabi melihat dua kali, yang pertama di Gua Hira, yang kedua adalah di Sidratul Muntaha. Yang mengatakan lebih daripada dua kali adalah mengatakan satu ketika di Gua Hira, yang kedua ketika duduk di atas arsy dan di atas kursinya antara langit dan bumi, yang ketiga adalah ketika di Sidrati Al-Muntaha. Ini jumlah bilangan Nabi yang melihat kepada Sayyiduna Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Kursinya bagaimana Allahu alam. Nabi menggambarkan waktu itu Jibril berada di atas kursi, yakni Nabi ingin memberikan pendekatan tentang apa yang dinampak oleh mata Nabi dengan uruf zaman itu. Seorang raja bila mana berkuasa, dia akan mempunyai singgasana. Di mana-mana raja pada ketika itu yang berkuasa mempunyai singgasana. Dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang Ratu Balqis. Apa katanya?
walaha arsyun azim. Itu Ratu Balqis mempunyai arsh, yakni arsh yang dimaksudkan adalah kursi azim, yang agung atau besar. Entah Allahu a'lam macam mana bentuknya arsh Ratu Balqis yang dipindahkan oleh salah seorang pengikut Nabi Sulaiman. Fasyahid, digambarkan keadaan Jibril pada waktu itu oleh Rasulullah. Lalu faru'ibtu minhu, maka saya ini berada dalam keadaan ketakutan, yakni karena melihat kehebatan bentuk wujud yang luar biasa daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga faraja'tu faqultu, maka aku kembali ke rumah, maka aku berkata, yakni kepada Siti Khadijah, zammiluni zammiluni. Dalam riwayat yang lain dikatakan ketika baginda melihat Jibril alaihissalam dengan kali yang kedua, dan itu adalah memeranjatkan kepada Rasulullah, menyebabkan beliau itu jatuh ke tanah karena melihat hebatnya Jibril alaihissalam dan apa yang bermain dalam hati dan perasaan Rasulullah ketika melihat kepada perkara yang hebat seperti itu. Dalam kehidupan kita, seseorang itu bila kalau nampak perkara yang teramat pelik, dengar suara yang kuat boleh pengsan, atau bila mana melihat sesuatu yang teramat luar biasa yang menarik segala indera yang di dalam, sehingga orang boleh pengsan bila mana melihat perkara yang luar biasa. Orang tengok hantu umpamanya, bukan nak samakan tengok kepada Jibril, tapi perkara yang bermain bila mana tengok perkara di luar kemanusiaan manusia. Baginda yang melihat kepada keluar biasaannya ciptaan Jibril menyebabkan perasaan baginda itu adalah berdebar dan juga terjatuh ke bawah, sehingga baginda pun kembali dan mengatakan kepada Siti Khadijah, zammiluni zammiluni, dalam keadaan tubuh badannya itu panas dan kesejukan dan diselimuti oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha warḍaha. Dalam riwayat yang lain dikatakan kalau dituangkan air kepada tubuh badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Imam Nawawi mengatakan kalau seseorang berada dalam keadaan demikian, yakni gemetar, menggigil karena sesuatu berlaku kepadanya, disuruh atau diminta untuk dituangkan air untuk menenangkan keadaan orang tersebut. Ketika berada dalam keadaan diselimuti oleh Siti Khadijah, maka turun firman Allah, ya ayyuhal muddaththir, wahai orang sedang berselimut. Muddaththir itu adalah kain atau ad-dithar. Dithar itu kain yang menutup badan. Al-muddaththir, orang yang memakai kain yang menutup badannya. Yang dimaksudkan di sini adalah baginda Rasulullah. Jadi al-muddaththir dari segi lafaznya adalah orang yang dililit dengan kain badannya, karena waktu itu Nabi adalah sedang ditutup badannya dengan kain. Al-Imam Al-Mawardi, salah seorang ahli tafsir, menafsirkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman dengan menyebut wahai orang yang sedang berselimut, yakni orang sedang ditutup dengan kain, merujuk kepada makna yang tersirat bukan yang tersurat. Yang tersurat nampak dia ditutup kain, tapi yang tersirat adalah beliau itu dipenuhi dengan tanggung jawab, risalah dan kenabian, umpama tubuh badannya yang dipenuhi dan dililit dengan kain. Beban risalah dan kenabian itu yang memberatkan kepada baginda Rasulullah, sehingga beliau itu ketika itu berada dalam keadaan menggigil ataupun berada dalam keadaan di luar kebiasaan, sebagaimana dalam hadis yang sebelumnya. Kalau wahyu turun kepada Nabi di musim sejuk, Nabi berkeringat karena beratnya itu tanggung jawab wahyu yang dapat menyentuh atau memberikan kesan kepada fisikal, walaupun beratnya wahyu itu adalah bersifat spiritual, bukan bersifat fisikal, tapi kekuatannya sampai mengena kepada fisikal baginda Rasulullah
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Qum fa'anzir, bangkitlah kamu daripada tempat kamu berselimut itu dan sampaikanlah peringatan yakni kepada orang lain daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Fa'anzir yakni beri peringatan, dengan demikian Nabi digelari dengan an-nadhir, pemberi peringatan. Wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu agungkan. Wa thiyabaka fatahhir, dan bajumu sucikan, yakni pakaianmu disucikan. Pakaian dimaksudkan di sini adalah boleh diartikan adalah pakaian kain ini yang dipakai, tapi hakikatnya adalah hati dan jiwa sucikan daripada perkara-perkara yang dapat menodai dan mengotori hati. Apa saja? Dosa, syirik, dan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah, itu semua adalah noda-noda yang boleh menajiskan kepada hati dan jiwa kita, karena yang namanya dosa itu adalah noda hitam yang boleh menodai kepada hati dan jiwa seseorang. Dalam hadis Nabi SAW, seorang itu bila mana berbuat dosa, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, akan diberikan titik noda satu hitam bila mana berbuat satu dosa. Kalau banyak dosa, hatta yaswaddal qalbu kullu, sehingga hatinya boleh menjadi hitam dan gelap. Ini bukan warna hitam seperti hitam bukan hati jantung atau yang kita boleh tengok fisikal, tapi makna hati itu sendiri, kerasnya hati itu sendiri yang nampak hitam karena kebanyakan al-ma'siyah. Sedemikian juga taat itu bila mana dibuat akan memberikan titik berwarna putih, sehingga hati itu menjadi bersinar dengan adanya ketaatan yang dilakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan arti wa thiyabaka fatahhir, baju kamu sucikan, adalah dimaksudkan yang pertama, baju ini mesti disucikan, dijaga daripada segala najis. Yang kedua adalah hati dan jiwa yang mesti dibersihkan daripada segala jenis maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, wa tazawwadu fa inna khairaz zad wa libasut taqwa dzalika khair, dan pakaian takwa. Macam mana pakaian takwa? Bukan macam di Indonesia. Di Indonesia ada baju takwa namanya. Apa itu baju takwa? Ya macam jenis baju Melayu, lebih kurang stylenya, bentuknya macam tu, tapi dinamakan baju takwa. Saya yakin yang beri nama itu ambil daripada kata Al-Quran, walibasut taqwa, pakaian takwa, karena mungkin pakaian itu nampak sopan. Tapi yang dimaksudkan di sini libasut taqwa adalah pakaian kepada hati, ini adalah yang dibersihkan daripada segala perkara noda-noda. Warrujza fahjur, dan berhala-berhala tinggalkan, yakni tidak menyembah kepada berhala. Ini ayat yang kedua turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan kalau ditanya, apakah ayat pertama turun kepada Rasulullah? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Apakah ayat yang kedua turun kepada Rasulullah? Adalah ya ayyuhal muddatsir. Mungkin akan bertanya, daripada ayat ini tak ada bismillahirrahmanirrahim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi terus iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya ayyuhal muddatsir, tak ada bismillah. Kalau begitu bismillah bukan ayat kepada surat. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i, bismillahirrahmanirrahim ayat pertama kepada surat Al-Fatihah. Ayat pertama surat Al-Fatihah. Jadi surat Al-Fatihah ada berapa ayat? 7. Yang pertama bismillahirrahmanirrahim. Tapi bismillahirrahmanirrahim pada surat-surat yang lain selain daripada At-Taubah yang tidak ada bismillahirrahmanirrahim adalah pembuka surat, bukan ayat kepada setiap surat. Pembuka kepada surat, bukan satu ayat kepada setiap surat. Ini pandangan yang kuat dalam mazhab al-Imam Syafi'i, sehingga tak sah kalau orang dalam salat tidak membaca bismillahirrahmanirrahim pada Al-Fatihah. Tapi dalam surat yang lain kalau tidak membaca bismillahirrahmanirrahim, maka tidak mengapa, disebabkan oleh kerana bismillah adalah pada surat-surat selain Al-Fatihah, bukan ayat yang pertama, akan tetapi pembuka kepada setiap surat. Idzan kalau begitu macam mana nak menjawab sekarang kalau Al-Muddatsir dan juga Iqra tak ada bismillah? Naam, karena bismillahirrahmanirrahim
pada 2 ayat ini permulaan yang turunkan kepada Rasulullah adalah belum diturunkan, dan penyusunan ayat serta surat belum diatur ketika itu. Diatur bila? Setelah 10 tahun Nabi berada di kota Madinah, yang ada tadarus ketika itu dengan Jibril alaihissalam yang menyusun ayat dan demi surat mengikut mudarasah tadarusnya Jibril dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Fahamiya al-wahyu wa tataba'a. Kemudian barulah setelah itu hamiyah, mulai hangat wahyu itu. Apa maknanya hangat? Maknanya wahyu itu turun kerap sudah. Tadi 6 bulan tak ada wahyu. Setelah turun ya ayyuhal muddathir, baru kerap turun wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selama 23 tahun. Dalam mukaddimah kelas yang saya bahaskan tempoh hari, Al-Quran ini diturunkan oleh Allah semua sekali, daripada Al-Fatihah sampai kepada An-Nas, total daripada Lauhul Mahfuz kepada Baitul Izzah. Lauhul Mahfuz tempat menyimpan segala perkara. Baitul Izzah adalah tempat persinggahan Quran sebelum diturunkan ke bumi. Baitul Izzah berada di rumah yang namanya Izzah, berada di langit yang pertama. Daripada situ Jibril sentiasa mendatangkan ayat kepada Rasulullah mengikut keadaan dan keperluan kondisi yang dialami oleh Rasulullah selama 23 tahun. Sedikit demi sedikit turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diambil daripada Baitul Al-Izzah diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran diberitahukan kalau turunnya ayat Al-Quran ini adalah munajjaman. Munajjaman maknanya sedikit demi sedikit mengikut keperluan dan kondisi yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya seperti seorang bernama Khawlah datang kepada Rasulullah bertanya, "Ya Rasulullah, suami saya mengatakan kepada saya, kamu ini macam anti ka dhahri ummi, kamu macam ibu saya." Suaminya mengatakan demikian kepada istrinya karena geram, karena marah. Dahulu ini menjadi suatu kebiasaan orang Arab mengatakan kepada istrinya demikian kalau ingin menghukum kepada istrinya dengan tidak menghampiri, dengan mengatakan kamu macam ibu saya. Maka dia tanya kepada Rasulullah, apa yang berlaku kepada saya sekarang ini? Apa hukum saya sekarang wahai Rasulullah? Adakah saya macam ibu kepada suami saya, yang haram seterusnya? Kata baginda Rasulullah, saya melihat apa yang dikatakan oleh suami kamu adalah satu kata-kata yang menyebabkan kamu terpisah ikatan kamu dengan suami kamu. Kata Khawlah mengatakan, ya Rasulullah, tapi dia mengatakan begini ya Rasulullah, takkan saya menjadi ibunya? Kata Rasulullah, itu yang dikatakan maka itu yang berlaku juga, kata Nabi. Berkali-kali itu Khawlah bertanya kepada Rasulullah, jawaban Nabi sama. Yakni, kamu putus dengan suami kamu. Ketika Khawlah jalan, turun wahyu. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah telah mendengar kata-kata seorang perempuan yang bertanya dengan berkali-kali seakan-akan memaksa kepada engkau dalam pertanyaan itu wahai Rasulullah. Wallahu, dan Allah Maha mendengar percakapan kamu berdua. Kata Siti Aisyah, aku ketika itu dekat dengan Rasulullah tak dengar apa yang dicakap oleh Khawlah kepada Rasulullah. Allah berfirman, Gad sami Allah, Allah dengar apa yang kamu kata berdua itu. Faham tu? Maka turun daripada ayat surat Al-Mujadalah yang mengatakan apa yang dikatakan oleh suaminya itu adalah tidak mengubah status seorang istri tetap istri, bukan terus berubah menjadi seorang ibu, maka suaminya adalah dihukum dengan membayar dengan membebaskan hamba sahaya atau berpuasa selama 2 bulan berturut-turut sebagai hukuman kafarah kepada orang berkata demikian kepada istrinya. Falhasil ayat itu turun memperbetulkan, memberikan jawaban. Awalnya Rasulullah bagi tahu ini jatuh cerai. Macam mana hukum boleh berubah? Setelah wahyu turun memperbetulkan jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini wahyu turun mengikut kondisi dan keadaan yang diperlukan.